Tiup, tiup. Assalamualaikum teman-teman. Sekarang Fiona lagi mau beli makanan snack smoke teman-teman. Nah nanti makanannya ada asap-asapnya. Kita lihat dulu proses pembuatannya kayak gimana ya. Tuh lihat. Oscar. Wah, udah ini. Kayak ini. Pakai yang putih apa yang coklat? Yang putih aja. Yang putih ya. Wah, nih teman-teman udah jadi snack smoke-nya, dingin. Banyak asapnya ya kak ya. Pegang dulu dong. Mau bayar? Ada? Ya. Wah, dingin, dingin, dingin. Boleh. Ini teman-teman, Fiona sama Bunda lagi di pasar malam. Kebetulan nggak ada tempat duduk, jadi duduknya di sini aja sambil menikmati snack smoke ini. Kita coba gimana rasanya ya. Enak kan kalau dinya? Nih teman-teman. Enggak. Oh ya, nggak itu? Lah, Tiup, tiup. makan asap. Lagi. Gigit, gigit, gigit. Berasap mulut Fiona teman-teman. Ini lupa. Tina hidup, ayah Tina hidup. Oke teman-teman. Teman-teman udah dulu ya, Fiona.